Unwin kann dani. Ad ein Pitta jamanze sigan flango kann dani. Athorch duch is ridair amud beforwin. A fer lai gwerth fawr yn ddi, a gemau coch. Melynach oedd ei gwall na blodau'r banedl. Gwynach oedd ei chnawd na gewin y don. Gwynach oedd ei dwylo a'i bysedd na gegin ffar gors. Yng nghanol greian mar ffynon fyrlymus. Nid oedd llygad hebog wedi bwrwyd li. Na llygad gwalch wedi bwrwyd li deir gwaith. Yn deicach na'r llygad a oedd yn eiddo iddi hi. Roedd ei dwy fron yn gwynach na bron alach gwyn. Cochach oedd ei dwy rydd na ffion. Fe fyddai'r sawl a'i gwelau yn gyflawn o serch tuag ati. Tyfai pedair meillion yn wen o'i hôl. Lle bynnag yr ai, ac oherwydd hynny y gelwyd hi, Olwen.